أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali dikumpulkannya Allah di tempat ini, di majelis ini, dengan segala nikmat yang Ia berikan kepada kita. Nikmat sehat, nikmat umur, nikmat taufik hidayah, yang mana mudah-mudahan ditambah-tambah Allah nikmat tersebut. Dan mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni akan segala dosa dan kesalahan kita, dosa kedua orang tua kita, jiran tetangga kita. Mudah-mudahan kita barataan senantiasa Allah berikan keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan semoga pula Allah panjangkan umur kita dalam taat ibadah kepada-Nya. Mudah-mudahan pula kita barataan selamat di dunia ini, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Di antara perkara-perkara yang disunatkan di dalam sembahyang. Yang ke-12 di antara sunat di dalam sembahyang namanya khusyuk. Khusyuk pada seluruh salat. Artinya napa khusyuk tadi? Yaitu diamnya anggota badan beserta hadirnya hati kepada Allah yang menjadikan geraknya hamba atau memikirkan akan bacaan-bacaan, baik lafaznya atau makna lafaznya, lebih-lebih lagi pada tiga tempat, maka khusyuk disuruh banar padanya. Yang ke-12, ada perkara sunat di dalam sembahyang yang dinamakan dengan khusyuk. Khusyuk itu napa dulu artinya dulu? Yaitu diamnya anggota badan, ujar sidin. Di antaranya gawian khusyuk tadi napa? Badan kita itu ranai, badiam. Di antara nang disuruh badiam, nang supaya menambah khusyuk napa? Yaitu mata kita disuruh semalam kapasujutan. Nah, itu. Disuruh kapala kita batunduk. Nah, kita membahas badan. Nah, jadi kadang-kadang nang maulah jadi hati liar, kenapa mata ka situ kamari? Nah, makanya semalam sudah didahului dengan di antara sunatnya dalam sembahyang, sunat mata itu kapasujutan. Sunat batunduk. Kenapa? Supaya jangan liar hati. Karena ketika mata ka situ kamari, maka hati pun bisa liar jua. Karena kada khusyuk jadinya. Atau lagi napa jar sidin, hadirnya hati kepada Allah. Atau lagi dijadiakan hati kita itu jangan lupa lawan Allah. Napa jangan lupanya? Nang manjadiakan garaknya hamba. Mulai maangkat takbir, Allah nang manguasaakan. Nah, macam itu. Mulai kita kawa badiri, Allah jua nang kawa mandiriakan. Nah, macam itu, itu masuk khusyuk jua, ujar sidin. Nah, inggih. Atau lagi mamikirkan akan bacaan. Mulai Allahu Akbar, takbiratul ihram, Nah, mulai situ sudah kita konsentrasi. Artinya bacaan dipikirakan. Mulai hamzah Allah sampai ra akbar itu kita pikirakan, kita konsentrasiakan. Nah, kaina Fatihah pulang membaca, inggih kita perhatiakan jua. Dan sampai seterusnya, pokoknya bacaan-bacaan di dalam sembahyang, di ketika kita perhatiakan, itu pun ngarannya khusyuk jua. Nah, makanya ada lagi pengertian khusyuk yang ditafsirkan daripada ayat qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khasyi'un. Adalah. Nah, qad aflahal mu'minun, sungguh aflaha beruntung orang-orang beriman, artinya mendapat surga. Ai faza al jannah. Sungguh beruntung orang-orang yang beriman mendapat surga. Yang mana orang beriman yang beruntung? Alladzina hum fi salatihim khasyi'un, yaitu orang-orang yang mereka itu di dalam sembahyangnya khusyuk. Nah, khusyuk ujar ulama ditafsir itu zahiran wa batinan. Jadi nang ngaran khusyuk tadi itu ada zahir, ada batin. Nah, jadi dua macam. Khusyuk itu zahir khusyuk jua, kena batin khusyuk jua. Nah, yang zahir itu napa? Bahasa Arabnya at-tamassuku bi adabis shalah. Nah, khusyuk yang zahir di dalam sembahyang napa? Yaitu mengerjakan dengan sempurna akan adab-adab sembahyang. Menyempurnakan gawian-gawian sembahyang itu khusyuk pintangan zahir. Jadi mulai niat sudah kita jaga, sampai takbiratul ihram kita jaga, terus kita jaga sampai nang gawian sembahyang, baik bacaannya rukun qauli ngarannya, baik gawiannya rukun fi'li ngarannya, senantiasa kita perhatiakan, kita jaga, kita ulah supaya sesempurna mungkin. Itu aja diugai misalnya dalam sembahyang. Inggih, itu aja yang diperhatiakan dalam sembahyang, khusyuk namanya, khusyuk. Nah. Leh, jadi kada semata-mata nang batinnya aja ingat lawan Tuhan. Inggih, zahirnya dijaga jua. Karena apa, khusyuk tadi zahir batin. Nang zahirnya napa? At-tamassuku bi adabis shalah. Seluruh gawian sembahyang itu rukunnya, ya leh, inggih gawian-gawiannya nang bacaannya, rukun fi'linya, gawiannya itu diperhatiakan bujur-bujur khusyuk. Nah, itu aja. Iya, kita belajar dahulu Fatihah lah. Nah, inggih, kita Fatihah dulu belajar lah. Alhamdulillah. Yang mana dengan kita belajar itu contoh Fatihah tersebut nampak kadang-kadang manfaatnya. Napa? Bertambah perhatian ketika baca Fatihah. Paling kada, paling kada, inggih numi apa, paling kada, paling kurang kita memperhatikan bacaan Fatihah. Paling kurang kita. Kenapa? Karena belajar. Lah inggih tuhuk udah manganaakan. Lalu napa? Di sanalah kita kadang-kadang nang khusyuknya. Nah, itu paling kurang tuh dah. Minimal itu. Nah, bahkan kena Allah Ta'ala beriakan pulang lebih daripada itu. Padahal belajarnya cuma Fatihah. Cuma balalar ka lain salinya. Surah manyurah tahatiakan jua. Bahkan bacaan-bacaan nang ketika ruku, ketika i'tidal, ketika sujud, barataan taperhatiakan jua. Napa? Itu ya berkahnya, itu contoh tuh. Kan itu contoh khusyuk, Tuhan memikirkan nang kaya itu tuh khusyuk ngarannya. Leh. Nah, inggih. Amun kada dipikirakan macam itu, iya nang kadang-kadang kada karasaan tuntung sembahyang. Leh, kada karasaan tuntung sembahyang, salam. Asa satumat haja pang. Kanapa? Sambil mahayal. Inggih, sambil apakah dipikirakan? Ya leh. Inggih, sambil dagang sayur kah sudah babunyi. Misal dah. Ya leh, inggih. Tatapasan kah, handak hujan, macam-macam dipikirakan. Nah, lalu asa kada karasaan salam, ya lah inggih. Kada tahu apa nang dibaca, kada ingat lagi apa nang dibaca, nang digawi. Nah, iya itu ngarannya kada khusyuk ngarannya. Nah, itu dah lah. Nah, inggih. Nah, itu pintangan jahir. Nah, kemudian lagi nang pintangan batin, ujar ulama dalam tafsir, napa? Istihdaru azamatillah, yaitu menghadirkan kebesarannya Allah tadi. Di antaranya Tuhan nang manggerakakan, Tuhan nang manguasaakan, leh, Tuhan nang manulungi dalam ibadah, mulai maangkat takbir sampai salam, itu nang diingatakannya di hati, khusyuk pintangan batin. Nah, leh. Inggih. Iya tadi, mudah-mudahan kawa maamalkan demikian ya lah. Inggih, Tuhan nang manulungi, Tuhan nang manguasaakan, Tuhan nang mamparbuatnya, insya Allah hati kita barasih aja. Napa barasihnya? Ria kada baparak. Inggih, kenapa jadi kada baparak? Karena inya sudah ingatan tadi Tuhan nang manguasaakan. Baapa jarnya aku handak inta lihat lawan urang? Baapa jarnya aku handak inta nilai lawan urang mun barataan gawiannya Allah? Jar leh. Inggih. Supannya leh. Inggih, amun ampun urang barataan kita agak-agakakan, ya leh, supan. Inggih. Insya Allah napa kada timbul ujub asa saurang nang baibadah, kada ingatan Tuhan nang manulungi, kada timbul, sudah bapasang badahulu Tuhan nang manggarakakan, Tuhan nang manulungi, Tuhan nang mamparbuat, sudah bapasang macam tadi. Inggih, kada baparak nang ngaran sumbung, biar paibadah, panyumbahyang kada sumbung inya, bapasang sudah tadi. Nah, ya lah, inggih. Mudahan kawa hadir macam itu hati lah. Nah, inggih. Nah, apalagi wa adamu tafakkuri bidunyawiyah, dan ketiadaan memikirkan dengan sesuatu dunia. Nah, ya lah, inggih, makanya dipaculi dahulu perkara dunia, handak maangkat takbir tuh. Ya lah, inggih, dipaculi itu artinya jangan tapi diingatakan. Nah, ditinggal barataan dulu. Nah, makanya sunat membaca surah An-Nas dahulu handak sembahyang lah, supaya jangan diwaswasi syaitan, supaya jangan timbul lagi dunia tadi. Nah, ya lah, inggih, asa kita sudah menghadap di hadiratnya Allah sudah ketika sembahyang. Nah, dunia tadi pang nang banyak, ada dagangan, ada kabun, ya lah, ada toko, nah, ya lah, inggih, ada anak bini keluar sebagainya, itu ditinggal dahulu. Nah, dihilangakan dahulu. Nah, inggih. Nah, inggih, supaya napa? Wa adamu tafakkuri bidunyawiyah. Nah, ketiadaan mikirkan dengan dunia tadi. Nah, inggih. Cumanya gawian, ada gawian syaitan lah semalam sudah. Di antara gawian syaitan napa? Mewaswasi kita sembahyang. Nah, lah, inggih, di antaranya napa? Ketika kita sembahyang, napa semalam ada syaitan itu gawiannya napa? Manimbul-nimbulakan sesuatu nang kita hajatakan. Nah, lah, inggih, apa-apa nang kita kahandaki, apa-apa nang kita hajatakan, kita parluakan ketika sembahyang timbulan. Kenapa lah jadi timbulan? Syaitan gawiannya. Nah, ya lah, inggih, memang sudah macam itu. Nah, lalu ada kan timbulan. Ya lah, inggih, nang sabulan sudah. Ya lah, inggih, rancana tuh. Kada ingat lagi parak, cuma sakira sembahyang ingatan pulang. Ha? Ya lah, inggih, nang tuhuk mancari barang nang, inggih, hilang, sakalinya ingatan pulang. Kan macam itu pang sudah. Kenapa? Ada nang mawaswasi, nama ngarannya syaitan maulah kada khusyuk tadi. Nah, kenapa demikian? Khusyuk diutamakan. Karena khusyuk di dalam sembahyang itulah, semalam sudah kita jelaskan, khusyuk di dalam sembahyang itulah nilai seseorang ketika memperbuat sembahyang, nilainya. Kalau sembahyang si A, si B, si C sembahyang katitiganya aja sudah tunai kewajiban. Cuma kalaunya ada pertanyaan, pahalanya pang samalah A, B, C? Lain-lain. Pahalanya lain-lain. Kalau tunai sudah, tunai sudah. Nah, cuma pahalanya beda-beda. Ima A nang terbanyak, ima B, ima C bisa. Tergantung di mana? Nah, tergantung khusyuk. Nah, situ aja nilainya pian. Leh, nah, inggih, makanya tadi kita usahakan khusyuk karena nilai sembahyang di khusyuk. Ya, jar Nabi itu napa? Artinya seseorang itu napa sembahyang bisa memperoleh sembahyang pahalanya seluruh sembahyang. Bisa napa seperempat sembahyang, bisa sepertiga sembahyang, bisa kadada pahalanya. Kenapa? Tergantung khusyuknya. Kan khusyuknya jua. Inggih. Nah, makanya kita disunatakan berjamaah pulang. Kenapa jadi sunat berjamaah? Terlebih-lebih orangnya banyak. Karena bila mana di dalam jamaah tadi ada khusyuknya nang hibat di antara jamaah orang 10. Barangkali adalah nang hibat khusyuknya. Inggih, nang banyak khusyuknya. Nah, lalu nang sambilan tadi taumpat nang satu tadi nilainya. Nah, taumpat. Sebab berjamaah. Nah, jadi penting khusyuk lah. Nah, inggih. Iya jar, apalagi jar ulama napa nang ngaran khusyuk tadi itu macam kaya orang nukar amas tadi. Lah, inggih orang nukar amas, inggih di ketika nukar amas kita tuku siapa kalah. Nah, inggih tasarah aja pian. Lalu napa disurungnya apa dua macam. Pertama amasnya disurungnya kaina oleh penjualnya, yang kedua kuitansinya. Ya leh, inggih nang kertasnya tah. Kan dua ya leh. Kada tiga guru aja lawan salipinya. Ah ya salipinya. Inggih. Nah, lalu napa amas dan kuitansi itu umpama di dalam sembahyang, amasnya itu khusyuk, kuitansinya itu sembahyang. Nah, leh. Sama pang pada penting. Ya leh, inggih amunnya kada bakuitansi sambat urang maling ya nak. Ya leh, kada ada suratnya. Nah, handak bajual. Nah, ya leh, inggih. Kemudian pulang punya kuitansinya haja dijurung kalah tukar dagang situ handak menukari, amasnya kadada. Kada payu jua. Nah, ya leh, inggih apa? Kada payu, kuitansinya haja ada, amasnya kadada. Artinya sama penting. Cuma penting mana? Jelas penting amasnya. Ya ada haja nang manukari, biar kada bakuitansi. Ada haja nang manukari. Ya lah, inggih. Artinya harganya tuh. Nah, harganya tuh. Nah, itu kaya itu jua sembahyang. Nah, sembahyang tadi, ya lah, inggih, pentingnya tadi khusyuk tadi. Harganya di situ pang. Nah, inggih. Cuma baik jua pulang kita kembali. Khusyuk ini masuk dalam perkara sunat. Jakanya wajib, khusyuk bae. Ngalih banget. Ya lah, inggih. Amunnya kada khusyuk, satumat batal sembahyang bae. Ngalih banar lah. Inggih ya, anggaplah ini khusyuk nilai tambahan, cuma tambahannya banyak. Nah, inggih. Nah, makanya ada di antaranya ujar ulama napa? Hadir hati itu ijma ulama bukan syarat sah sembahyang. Nah, lah bukan syarat sah sembahyang. Nah, kalau pang munnya kada khusyuk, kada sah sembahyang, kada. Lah, inggih. Cuma itu tadi nilai sembahyangnya aja, bukan syarat sah sembahyang. Nah, baik jua teh. Lah, nah, inggih. Nah, kecuali pada takbiratul ihram. Nah, jadi ada nang wajib khusyuk apabila takbiratul ihram itu napa niat di hati, ada niat. Nah, itu wajib pang leh. Nah, inggih di hati kada boleh kosong, kada boleh lupa niat apabila ketika takbiratul ihram. Nah, itu jadi jaga, itu nang wajib. Nah, wajib khusyuk dalam sembahyang satu ketika takbiratul ihram. Selain pada itu sunat. Nggih. Karena napa kita kembali membahas ketika takbiratul ihram, Allahu Akbar. Napa di hati? Qasad, ta'arud, ta'yin. Itu wajib. Dalam kurungan Allahu Akbar. Sah jaku sembahyang fardu juhur. Nah, itu tiga macam tu ngarannya qasad, ta'arud, ta'yin, wajib dalam kurungan Allahu Akbar. Nah, berarti kan wajib khusyuk, wajib ingat ketika takbiratul ihram. Nah, jadi kayak itu aja ringkasnya. Dalam sembahyang khusyuk sunat kecuali ketika takbiratul ihram ada niat di situ. Nah, lupa, mun kosong di sana, kada sah sembahyang. Nah, leh. Ya, itu sudah kita bahas masalah niat tadi. Nah, jadi kembali khusyuk tadi lah. Nah, makanya di sini ada Ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Nah, sesungguhnya sembahyang itu napa? Menegah daripada pekerjaan yang keji, yang buruk, dan pekerjaan kemungkaran. Nah, inggih. Nah, di sini jelas sudah. Bila mana seseorang yang sembahyang, yang sempurna, yang diterima oleh Allah, insya Allah gawiannya bagus. Itu adalah. Nah, inggih. Lalu bila mana ada gawian seseorang tadi kada bagus, walhal sembahyang, berarti sembahyangnya kada sempurna. Nah, inggih. Karena ujar ulama, ay salatul ghafil la tamna'u minal fahsya'i wal munkar. Nah, inggih, bahwasanya napa? Sembahyang orang yang lupa itu kada menegah daripada pekerjaan keji dan kemungkaran. Nah, jadi bila mana orangnya lupa, kada khusyuk, kada bagus sembahyangnya, itu bisa kada ipik sembahyang tadi. Tetap haja gawiannya kada bagus, padahal penyembahyang. Tetap haja gawiannya maksiat, padahal sembahyang. Kenapa? Di antaranya ujar ulama, inya lupa dalam sembahyang. Itu sebab. Nah, maka jar orang bahari jua, kamana aja madam, kamana aja bajalan ka kampung orang, sembahyang jangan kada ingat. Nah, itu aja lah. Kenapa? Karena sembahyang tu tiangnya agama. Sembahyang ini napa? Patukannya. Nah, ya lah, ini pundasinya, gawian nang lain insya Allah bagus saja. Nah, lalu seandainya tadi sembahyang nang mana? Sembahyang nang khusyuk. Mun asal sembahyang haja, mau haja lagi gawian nang kada baik. Asal sembahyang haja. Nah, bukan sembahyang nang dijaga bujur-bujur. Nah, ya lah, inggih. Jadi mudahan sembahyang kita khusyuk lah. Jadi khusyuk ini nilainya, ini nilai nang ganalnya ini. Lah, sembahyang sudah wajib, hukumnya wajib, kada kawa diundur-undur lagi sembahyang. Cuma khusyuk dalam sembahyangnya nilai tersendiri pulang. Nah, itu nang dijaga. Nah, sudah. Nah, jadi napa ujar sidin khusyuk pada seluruh sembahyang, ya, sampai salam lah, inggih. Boleh ai kita sembahyang bakintip, boleh. Lah, kan semalam sudah ada dibahas sunat mata ke pasujudan dan makruh bakintip. Cuma kaina boleh bakintip, bahkan sunat bila mana menambah khusyuk. Hanya kan diusahakan, khusyuk tadi usahakan. Inggih, selagi akan datang kaina, selagi akan datang kaina, apa napa namanya, di antaranya kita sunat pakai sajadah, kita sunat di muka dinding sembahyang tuh. Kenapa? Supaya tadi mata kada liar, kan diusahakan lah khusyuk. Nah, diusahakan. Nah, terus. Nah, inggih. Yaitu diamnya anggota beserta hadirnya hati kepada Allah yang menjadikan geraknya hamba atau memikirkan akan bacaan, baik pada lafaznya atau pada makna lafaznya. Nah, jadi lafaznya kita pikirakan, kita ingatakan. Jadi kayak bacaan Fatihah, bacaan ayat, ya lah, inggih, bacaan apa, takbir, bacaan tasbih, ruku, sujud tu kita ingatakan bagamatan. Leh, inggih. Atau pada maknanya. Nah, amunnya misalnya kita paham maknanya, bagus lagi. Leh, nah, inggih, amunnya paham maknanya, bagus lagi. Ya, jar Imam Ghazali, napa? Orang nang ingat kepada Allah satu dengan cara membaca. Jadi kita ni kan ingat lawan Allah Ta'ala ketika kita membaca, baca Yasin, ingat lawan Allah, ya lah, membaca napa? Maulid, ingat Rasulullah. Berarti kita ingatnya dengan membaca, bisa. Ya lah, inggih. Bisa jua ingatnya dengan apa? Dengan sesuatu tadi, dengan maknanya. Nah, kita ingatakan maknanya, lalu kawa mengingatakan Allahnya. Nah, bisa jua. Nah, jadi macam-macam, lafaznya bisa, maknanya bisa. Nah, terlebih-lebih lagi pada tiga tempat, ujar sidin, maka khusyuk disuruh banar padanya. Nah, khusyuk dalam sembahyang, dalam sekalian sembahyang, mulai takbir sampai salam, itu disuruh. Bila mana kada kawa seluruh sembahyang tadi, paling kada tiga ya sidin. Nah, batawar sudah. Ya lah, batawar sudah. Inggih, kada kawa pang jar sabarataan, sabarapa kawa? Tiga paling kada, ujar sidin, paling kurang tiga. Yang pertama napa? Ketika membaca wajjahtu wajhiya sampai habis. Nah, lang apa? Berarti itu apa? Baca doa iftitah. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi. Nah, habis tak, inni wajjahtu tak. Nah, di situ jar sidin khusyuk terlebih lagi. Kenapa garang? Karena di sana kita mengaku wajjahtu wajhiya itu napa? Aku menghadapkan akan wajahku, aku menghadapkan akan hatiku, aku menghadapkan seluruh badanku. Han, berarti kan bahasa kitanya, kita ni bapandiran lawan Tuhan. Nah, ya lah, inggih. Makanya di situ khusyuk banar disuruh. Ingatakan Allah banar di situ disuruh. Nah, inni wajjahtu. Nah, karena kita, apa ngarannya, bapadah, aku menghadapkan akan hatiku, aku menghadap lawan pian seluruh badanku. Nah, macam itu. Nah, ya lah, inggih. Satu. Yang kedua, ketika membaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, di situ napa? Dianjurkan pula khusyuk di sana. Nah, lah. Nah, karena apa di sana? Artinya, kepada Engkau ya Allah kami menyembah dan hanya kepada Engkau ya Allah kami minta pertolongan. Nah, serasa-rasa berhadap lawan Tuhan tadi. Ya, lagi serasa-rasa kita ini parak banar lawan Tuhan. Nah, inggih, makanya kata-katanya khitab, khitab itu damir ka itu khitab artinya bapandiran. Lah, inggih, kepada Engkau, Engkau itu orangnya ada di hadapan. Engkau tu ikam bahasa kitanya. Kayak kita rajin pandir tu lah. Ikam handak ke mana? Berarti orangnya ada kan? Ada. Amunnya inya, inya tu handak ke mana? Inya tu berarti kada ada orangnya. Inya. Nah, jauh orangnya, kada ada orangnya, kada terlihat orangnya, kada di hadapan. Cuma di ketika engkau, ikam, ya lah, inggih, kata-katanya berarti orangnya di hadapan. Nah, di sinilah lalu napa disuruh khusyuk banar. Nah, ya lah, inggih, serasa di hadapan Allah Ta'ala, rasa-rasa di hadirat Allah Ta'ala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau ya Allah kami menyembah dan hanya kepada Engkau ya Allah kami minta pertolongan. Khusyuk di situ, ingatakan banar lah. Nah, inggih. Kemudian yang ketiga, ketika membaca Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Ketika tahiyat, ada bacaannya Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Nah, inggih. Di sana napa khusyuknya? Itu lawan Rasulullah. Karena bahwasanya ketika Assalamu alaika, salam atas engkau ya Muhammad, ya Nabi Muhammad, ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nah, itu ngarannya khusyuk nang disuruh nang ketiga. Nah, ketika Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Nah, hati ingat, ingat, ingat lawan Allah, ya lah, ingat gawian sembahyangnya, ingat bacaannya, ingat artinya. Nah, itu hisab. Nah, jadi tiga macam aja. Pertama, ketika doa iftitah, inni wajjahtu. Inggih, kemudian ketika Fatihah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kemudian yang ketiga, ketika tahiyat, Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu khusyuk di sana, bacaannya diingatakan, maknanya amun paham diingatakan, Allahnya diingatakan jua. Nah, macam itu. Nah, itu sepaling kurang sudah. Nah, dilatih. Nah, nya dilatih. Amun kada dilatih, lambat. Lah. Inggih, dan melatih ingat lawan Tuhan ini mulai di luar sembahyang jua. Lah. Makanya ujar Imam Ghazali napa? Al khusyu' samaratul iman. Nang ngaran khusyuk itu napa? Buahnya iman. Inggih, amun kita baiman, kita batauhid, kita mengenal Allah Ta'ala, buahnya napa? Kawa khusyuk. Nah, leh, amun kada tahu lawan Allah, kada tahu lawan Tuhan, kada pernah belajar tauhid, handak khusyuk, tangalih. Yalah, inggih, puhunnya kadada, lalu kada babuah. Nah, yalah, inggih, minta di urang ai, mun urang kada babarian. Yalah, inggih, aku ja minta di ikam haja, ikam ingat lawan kada kawa, kita harus batanam saurang. Nah, napa tanamannya? Yaitu iman. Napa buahnya? Khusyuk. Nah, al khusyu' samaratul iman. Nah, jadi urang nang baiman, batauhid itu, insya Allah batauhid ibaratnya Tuhan ada, ya tahu aja ibaratnya berarti batauhid. Ya lah, inggih Tuhan Maha Kuasa, tahu aja barataan, berarti bertauhid aja insyaallah. Nah, lalu buahnya, mudahan babuah nih batanam. Lah inggihnya munnya kada babuah batanam, ratiknya wara. Lah inggih daunnya. Nah, ngitu hok manyapui. Nah, jadi nang nyata mun batanam tu nang babuah. Buahnya pun nang kawa dimakan pulang. Nah, ya itu napa buahnya? Khusyuk tadi, buahnya iman. Nah, lalu napa kita malatihnya itu mulai di luar sembahyang. Inggih. Kada jar aku munnya dalam sembahyang nyaman haja ingat lawan Tuhan. Lah inggih, kada, mulai di luar jua dilatih. Inggih, mulai di luar dilatih. Artinya nang kada sembahyang nang macam ini nih, nang dudukan kita. Ya lah inggih, nang kawa makan kita, kawa minum, kawa bajalan sambil ya tafakur. Ya lah inggih, makanya ada kali ujar napa di kitab Hidayatus Salikin tu napa, imbah subuh ada amaliyah sudah baca Quran, sudah bawirid, baca tasbih sudah. Napa amalannya lagi imbah subuh? Tafakur. Nah, tafakur sakalinya. Lah inggih napa mamikirakan Allah sakalinya. Imbah subuh tuh. Lah inggih sudah baca Quran sudah, bawirid sudah, badoa sudah, tafakur ai pulang. Mahadang-hadang isyraq. Nah, lah inggih tafakur napa? Hati kita mamikirakan gawiannya Allah, mamikirakan nikmatnya kah. Ya lah inggih mamikirakan dan sebagainya. Nah, itu bagus tak? Nah, inggih. Nah, kaya itu jua tadi lah, Pak, di luar sembahyang banyaki jua ingat lawan Allah. Kaina dalam sembahyang kena nyaman jadinya. Amun di luar sembahyang kada dilatih, di dalam sembahyang makin ngalih. Karena di dalam sembahyang tu iblis syaitan tu pada-padanya bahimat mengganggu. Itu. Lah inggih, kalau pang misalnya dalam sembahyang kita haja handak khusyuk di situ haja, kada kawa, pasti udah mulai di luar sembahyang. Nah, lah di luar sembahyang sudah kita malatihnya. Ya tadi memikirakan alhamdulillah Tuhan kawa manggarakakan aku nah ke majelis, kawa umpat duduk. Ya lah inggih, kada marga sihat awak, banyak haja nang sihat kada kawa tulak. Misal, alhamdulillah kawa inggih, ya lah inggih. Tulak, ya lah inggih, kada marga jauh, parak. Banyak haja nang parak kada kawa tulak. Kan kaya itu, berarti kan syukur, berarti ditulungi Tuhan ini ngarannya. Inggih, bukan marga nang istilahnya parak, marga sihat, kada. Lah inggih marga napa? Ditulungi Allah. Kan macam itu nang memikirakan macam itu. Yalah. Nah, itu malatih khusyuk sampai dalam sembahyang. Nah, yalah inggih. Nah, sudah itu tiga macam tadi lah. Nah, mudahan paling kurang tiga macam khusyuk kita lah. Mudahan kawa banyak khusyuknya. Nah, tapi tadi napa dilatih? Dilatih. Nah, inggih. Nah, sudah. Kemudian yang ke-13 lagi di antara sunatnya sembahyang, memakai sutra atau penghalang. Sutra atau penghalang. Seperti dinding, tungkat, sajadah, atau garis tanah supaya jangan dilewati orang. Jadi ada pulang di antara sunat sembahyang. Napa di antaranya ada penghalang. Penghalang tu misalnya dinding. Penghalang bagi apa garang? Penghalang supaya jangan orang maliwati. Napa supaya orang kada maliwati? Ada dinding. Kita misalnya dinding ini, misalnya kita di apa, di mana, di rumah, kalau di langgar, kalau di masjid kah. Cari yang paling utama itu di muka dinding sembahyang. Di muka tihang. Leh, kada jar aku nyaman tu jar, napa di balakang tihang, apa, ya, nyaman basandar. Nah, nyaman tu napa di balakang dinding. Aturannya kan mencari dinding tu di muka saurang andakannya dinding tadi. Aturannya dinding tadi andakan apa, tihang tadi andakannya di muka saurang. Cuma ngalih basandar tapi nya. Ya leh, inggih. Jadi nang kabanyakan tu nang rancak badahulu tu napa? Di belakang dinding, apa, di belakang, di muka dinding, ya leh, nah, inggih, di belakang, apa, di muka tihang, nyaman basandar. Nah, jadi napa nang disunatakan napa tadi? Ada dinding di muka kita. Nah, inggih. Atau kada ada dinding, tungkat di sini. Nah, orang bahari leh, diandak urang tungkat. Nah, ini supaya napa? Urang kada kawa lalu. Nah, ya leh. Atau sajadah. Nah, ya jadi. Jadi amunnya batas sajadah itu sudah jangan wani-wani lalu. Artinya ketika rahat sembahyang, rahat sembahyang lah. Amunnya sudah tuntung sembahyang atau belum sembahyang kada jadi masalah lalu. Ya lah, inggih, kada jadi masalah tu maksudnya kada jadi dosa ta. Amun rahat sembahyang ada batasnya sudah apa sajadah tadi, kita lalu tu badosa. Bahkan saking dosanya halal darahnya. Boleh dibunuh amunnya lalu. Nah, kada tahu basa, kan banyak kada tahu basa nih, inggih lah. Lalu hayal orang sembahyang. Makanya kan ada amunnya kawa maamalkan sunat dihalangi tangan. Ya lah, inggih. Karena amunnya malawan haja boleh dipukul, wan boleh dibunuh tadi. Nah, ya lah, kan berarti kan jahat banar nih. Nah, inggih. Jadi ada batas sajadah, amun di luar pada sajadah tu kada jadi masalah, kada jadi badosa tah. Nah, ya lah, inggih. Cuma sabuting jua leh, sembahyang itu jangan maulah orang badosa. Coba apa maulah orang badosa? Hah? Sembahyang di muka lawang. Lawang masjid, lawang langgar, sembahyang di muka lawang, kaya apa orang lalu? Nah, baru orang kada melihat, sembahyang sekalinya dika leh, jar orang udah takipai anu sajadah udah talah. Han, jadi kan urang badusa, ya leh, inggih, kanapa garang saurang sumbahyang di muka lawang, padahal nang kusung banyak hal lagi. Kada jar handak lakas bulik, jar. Napa lakas bulik? Leh, inggih, jadi ya kaya itulah. Han, jadi kada paham jua anu. Ya sumbahyang tu kajauh-jauh supaya jangan banyak lalu, han, jua tah. Nah, ya leh, inggih. Kasihan orang jadi dusa kaina. Nah, leh, inggih. Padahal salah saurang jua sumbahyang di muka lawang. Nah, inggih. Nah, jadi basajadah sunat hukumnya. Sunat hukumnya lah. Nah, inggih. Kan banyak fungsinya sajadah tu. Kalau ada najis kah, ya leh, di bawah. Nah, di bawah sajadah ada najis, kada apa-apa. Inggih, ada tahi kucing di bawah sajadah, ya kada apa-apa jua. Ya lah, inggih. Kada apa-apa, artinya tu napa? Sah-sah aja tah. Lah, inggih, kecuali basah rasapnya pulang ke atas, nah, tahu. Lah, inggih, hanyar haja inya keluar misalnya, ala diandaki sajadah. Nah, itu jangan dah. Atau garis tanah. Nah, jadi misalnya sajadah kadada, digarisnya tanah, sret, digaris, artinya ini jangan dilalui. Nah, bisa jua tah. Nah, inggih. Yang sabarataan tadi ada dinding di muka kita, ada tungkat kita tajak, ada sajadah kita hampar atau garis kita ulah, barataan tadi supaya jangan diliwati orang. Nah, itu aja. Nah, kemudian di kitab lain, di antara fungsinya apa? Supaya mamindikakan jauhnya pandangan. Nah, supaya jangan, jadi tinggal situ pang pandangan kita, nah. Inggih, jangan liwat pada sajadah. Misal basajadah. Munnya badinding kan sudah, kadanya kawa liwat pada dinding, dinding aja dilihatin, apalagi kada kawa lagi. Kan bagus kali. Coba kada dinding. Inggih, misalnya nang kaya nang tanah lapang tadi muka, kaina ada urang lalu lah, inggih, nah, si anu ya, jar, hanyar haja datang, kita dudi, jar, han. Ya lah, inggih, macam-macam hati nih. Nah, kenapa tadi? Karena pandangannya jauh. Nah, inggih, karena kada ada badinding pang, kada basajadah pang. Nah, inggih. Nah, jadi napa? Mamindikkan jauhnya pandangan dan banyak pikiran. Nah, ya, kita kurang pikiran sadikit. Ya lah, inggih, basajadah. Jadi jangan liwat pada sajadah mata tah. Nah, panglihatan lah. Nah, ya lah, inggih, itu gunanya tah. Itu yang ke-13. Kemudian yang ke-14, berindah-indah pada salat dengan beberapa perkara. Inggih, jadi kita babagus-bagus dalam sembahyang. Kanapa jadi bagus-bagus dalam sembahyang? Karena kita sembahyang itu seakan-akan kita tadi kita ulah udah bertemu Allah Ta'ala, bukan seakan-akan. Ya lah, inggih, memang macam itu lah. As-salatu mi'rajul mu'min. Nah, inggih, kita jadiakan sembahyang itu seperti mi'rajnya kita. Kalau Rasulullah mi'rajnya lawan Allah Ta'ala sudah kita paham sudah ketika malam Isra Mi'raj bertemu Allah Ta'ala. Kita pang bertemunya lawan Allah Ta'ala apabila ketika sembahyang. Nah, Allah Ta'ala itu adalah sepaling-paling yang patut kita agaki. Kanapa yang patut kita agaki? Karena Allah Ta'ala tu memberi balasan. Ya leh. Inggih, nang sapatut-patut kita bagusi, kita baiki, kita agaki itu Allah Ta'ala. Kenapa tadi? Karena Tuhan nang mampu membalas. Amun manusia ini kita agaki, kita himi, kita baiki, kadang-kadang balasannya kada bagus. Lah inggih, tuhuk kita sudah memberi makani, sakalinya napa inya meninggalkan kita? Bisa. Tuhuk kita memperbuat baik, sakalinya napa lawan inya, sakalinya napa inya ketika kita handak minta tulung kada manolongi. Itu manusia. Nah, jadi kada patut banar jua manusia ini dibaiki banar kaytu nah. Kenapa tu garang? Karena amun Tuhan kada menghendakinya baik lawan kita, kada jua, karena Tuhan nang memperbuat, Tuhan nang membalasnya. Nah, oleh karena itulah Tuhan nang patut kita agaki, kita bagusi, ya leh, nah inggih berindah-indah tadi khususnya dalam sembahyang. Nah, inggih Pak, dengan cara apa berindah-indahnya? Satu, memakai pakaian yang bersih, lagi bagus, yang afdal warna putih. Pakaiannya bersih dulu, itu dah lah. Inggih nomor satu bersih dulu. Hanyar kah kada hanyar kah, yang penting barasih. Ya leh, inggih yang penting barasih batapas. Biar kada hanyar ha, cuma batapas. Biar kada hanyar ha, cuma harum. Nah, ya leh inggih supaya ada jua tu semangat handak sembahyang. Ini kada handak sembahyang mangulir. Kanapa mukananya bau masam sudah? Ya leh, kan mukana tu jarang, kadang-kadang dibuat dalam sajadah, ya leh. Inggih, bakas basah nih. Bau apa jadinya nih? Nah, macam-macam aja baunya. Kada ja aku ja manciumnya jar. Kawan basunyi nare, mana mancium aja. Nah, jangan. Jadi napa paling kada barasih. Itu dah lah. Barasih kada usah hanyar. Inggih, apalagi hanyar. Nah, kena. Ya lah, inggih. Barasih. Artinya bersih daripada najis ternyata lah. Bersih daripada najis. Kemudian apa lagi bagus? Nah, bagus pulang. Mun kawa nukar nang bagus, tukar nang bagus pian lah. Inggih. Nang larang. Ya, mun larang kada bagus jangan jua. Mun bagus punya. Ya. Kada apa-apa ai. Amun mahadap Tuhan nang bagus-bagus kada apa-apa. Lah inggih nang kita rajin tu pang dua kali pangantinan, dua kali baju hanyar, han, hakun ha. Kawa ha. Artinya kawa haja tah. Nah, berarti mukana tu ya misalnya nang satahun sakali lah. Selesai ya. Kada habis jua jar satahun sakali kebanyakan jar lah. Nah, inggih bisa 2 tahun sakali pokoknya bagus kada apa-apa. Nah, ya lah inggihnya diulah dua buting, tiga buting supaya ada jua sisilihannya. Kadang itu-itu haja. Baik ditapas ya lah inggih kada karing pang hujan kaya apa? Itu haja bisian. Nah, ya lah jadi bagus saja dua tiga buting pilih kena. Nah, ya lah inggih. Nang bagus, amun kawa ada duitnya nukar nang bagus. Menggunakan nikmatnya Allah nih supaya napa himung sembahyang. Nah, lah, bagus. Lagi napa pulang ya afdal warnanya putih. Nah, inggih, jadi cari jua nang putih. Itu warna afdal biar lah. Warna afdal itu putih. Nah, inggih Rasulullah paling katuju warna putih jua di antaranya. Nah, hijau Rasulullah putih katuju tah. Nah, inggih. Boleh lah, lain pada putih ya boleh aja. Ya lah inggih, misalnya apa warna macam-macam ini udah mukana ya lah inggih warnanya. Cuma catatan amunnya kawa nang jangan tapi bagambar. Mun kakanakan ti marah inya gambarnya marasa lah macam ai. Ya lah inggih. Kenapa lagi Frozen kah? Gambarnya macam-macam ya lah bibinian anu kakak bibinian rajin lah kakanakan kada jadi masalah itu nang tuha Frozen jua lah. Lah inggih kada leh, nah inggih. Jadi amunnya kawa, amunnya kuning-kuning haja kaitu nah sawarna. Amunnya hijau-hijau haja. Nah inggih jangan merah kuning hijau. Nah inggih. Nah, inggih. Jadi boleh aja bawarna cuma warnanya dicari nang satu aja nya kawa. Nah, nya ungu-ungu haja kan langkar kaitu. Kada apa-apa ai. Nah, cuman afdal putih tadi. Nah, kemudian lagi napa di antara nang disunatakan berindah-indahnya ketika sembahyang memakai minyak harum. Nah, leh. Pahalanya ganal banar. Nah, itu adalah inggih. Ada tiga macam lah ini Pak anu ada membaca tah tiga macam. Barangnya ringan aja, pahalanya berat. Nah, barangnya sederhana, pahalanya ganal. Nah, ya lah inggih napa bersiwak sebelum sembahyang. Siwak ni 10.000 harganya. Ya lah, inggih, cuma pahalanya napa? Rak'atani bisiwakin khairun min sab'ina rak'atan bila siwakin. Inggih, sumbahyang dua rakaat basiwak lebih baik daripada 70 rakaat dengan kada basiwak. Nah, ringan aja ini 10.000. 10 kawa menukar ya lah. Nah, inggih. Artinya tuh napa? Cuma ringan barangnya, barat pahalanya. Masya Allah. Nah, apalagi yang kedua, baminyak harum. Nah, siapa nggak ada minyak harum lah? Nang 2.000 sagram ada. Ya lah, inggih, cuma hanya dua langkah hilang tuh baunya. Ini barang ya. Ya lah, inggih, itu aja nang katuju misalnya tuh. Teman bibinian ya lah minyak harumnya ya sakadarnya aja. Itu catatannya lah. Inggih, handak baharum-harum jua bibinian, sakadar jangan ada timbul bau awak. Nah, ya lah, inggih, ya sakadar itu aja. Jangan nang bilang sapal bajalan sudah kaciuman aja lagi baunya, itu kabanyakan itu. Nah, ya lah, inggih. Minyak harum lah. Nah, inggih, jadi nang kedua minyak harum tuh ringan aja, berapa nggak ada harganya, cuma pahalanya ganal di bawah sembahyang. Nah, nang ketiga tasbih. Tasbih itu murah aja jua. Nah, cuma nilainya ganal jua. Tasbih, tasbih nih, kita bawa di kantung kah, inggih, di tas kah, nah, di mana kah itu, inggih, kita bawa. Tiap kita membawa tasbih itu napa, malaikat memintakan ampun lawan kita. Tiap-tiap, kada usah dikatik. Lah, inggih, kada usah dikatik, apalagi bakandaraan mengatik tasbih lah, biar lah. Nah, itu tasbih lah. Nah, amun nang ada nang katikan nang apa itu? Itu kada masuk itu lah. Nah, karena itu kadada istilah sanad, sanad merah itu, cuma itu bagus saja. Nang apa itu? Nang digital. Nah, itu inggih bagus saja kah? Bagus saja sebagai alternatif tasbih. Cuma amunnya kawa haja menggunakan tasbih, tasbih haja pian lah. Inggih. Cuma amunnya kada kawa menggunakan tasbih, ya alternatifnya katikan tadi. Kada mungkin kan sambil badagang misalnya tasbih aja. Inggih, anu kenapa kotak itu, nah itu, nah itu. Ya kada mungkin ngalih. Nah, inggih ada tasbih ngarannya digital. Itu alternatif aja. Inggih, jadi boleh aja alternatif tu kada apa, artinya kaya kita bisa bejalanan, ya lah, inggih, handak membaca salawat di jalan, nah, ya lah, inggih, daripada beranai, kada mungkin kan tasbih kiting-kiting, kada mungkin. Lalu ada tasbih digital kan alternatif, bagus, bagus. Nah, inggih. Cuma nang jadi pahala tadi nang tasbih nang bakatik tadi lah, itu nang jadi pahala. Nah, membawanya aja pahala sudah. Inggih. Nah, sudah. Nah, kemudian seterusnya yang ketiga, memakai imamah, nah, surban atau kufiah. Nah, ya lah, inggih, itu sunat jua, bagus. Nah, ketika sembahyang. Kemudian memakai jubah dan selendang. Nah, bajubah, beselendang ketika sembahyang bagus kalau leh. Nah, kaya baistilah banar, memang bagus macam itu menghadap Allah. Yang seterusnya memakai tailasan pada hak orang yang patut. Nah, tailasan tu kaya baju jubah lapisannya. Nah, lapisan jubah tu ada pulang kaya jas tu, nang sampai ke bawah. Nah, itu bagus jua. Nah, kemudian apalagi memakai utas. Nah, jadi pokoknya indah-indah, bagus-bagus tu pang. Ketika handak sembahyang, nah, itu disuruh. Nah, ya, di antaranya lagi ni mandi. Ya leh, handak sembahyang mandi. Ya leh, kada handak saruan aja tu mandi. Handak sembahyang, nah, ya. Nah, ya leh, inggih, supaya kita paling kada jangan tarandah daripada menghadap makhluk, paling kada. Ya, sama ti ternyata salah jua pang sama. Cuma sama ni gin sudah tabaik karena artinya kita menghadap handak saruan mandi, handak sembahyang mandi kan sama dah nih. Ya, itu bagus saja, jangan kena handak saruan mandi, handak sembahyang basikat gigi gin kada amun guring misal dah. Kan, itu ngarannya tarandah pada menghadap makhluk, padahal menghadap Allah disamaakan, padahal salah jua, ternyata lebih, cuma ini kan bagus sudah. Kaya apa kita lagi handak menghadap makhluk? Kan, bagus, kita lagi pakaian barasih, indah banar kada barasih. Ya leh, inggih, indah banar muha ni mun kada basabun dulu hanyar tulak. Nah, kaya itu. Nah, ya leh, inggih, sama lawan Allah Ta'ala disamaakan barang, kalau nya kawa dilebihakan kena. Nah, ya leh, inggih, itu lawan Allah Ta'ala. Nah, gitu. Nah, sudah habis. Nah, jadi itulah sunat-sunat di dalam sembahyang. Sagi akan datang sunat-sunat setelah sembahyang pulang. Nah, inggih, mudahan kita napa kawa maamalakan nang sunat-sunatnya ni lah. Jua tuh, di antaranya tadi napa, khusyuk di dalam sembahyang. Wallahu a'lam, mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita ilmu yang manfaat dunia akhirat. Mudah-mudahan kita diberi taufik hidayah, kawa maamalakan, dan mudah-mudahan kita diistiqomahkan. diistiqomahkan dalam mengamalkannya. Mudah-mudahan kita barataan husnul khatimah. Amin. Allahumma.